Azul fell-awen, azul leḥmaya. Hatan ihi, à partir n wass-agi, dayen tuɣaleɣ-as ɣer ccrab. Ad neqreɛ ccrab-nni. À partir n wass-agi, ashhadu an la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ass-agi, mmuteɣ, qrib mmuteɣ. Ad tettwalim. Axaṭer ziɣen takit, yenna-yi-d yiwen ur ttuẓumeḍ ara. Imi ur ttuẓumeɣ ara, ben, Ṛebbi yefka-yi-d laksida, iwet-iyi ukamyun, irkeḍ-iyi akk, yessefsed-iyi akk. Ben, à partir n wass-agi, dayen, nekkini, ashhadu an la ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Nekkini mačči d aqbayli, mačči d amaziɣ, wala yakunu fihuma aḥadi, neɣ s akken s taɛrabt. Nekk à partir n wass-agi ad ttẓallaɣ, ad ttɛenniɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ad steɛṛfeɣ s Muḥemmed yegzisti. Ad twalim amgerḍ-iw yerreẓ, afus-iw yerreẓ, afus-agi daɣen takit yerreẓ, igecraren-iw akk, zeɛma ad twalim, igecraren-iw akk rrẓen, axaṭer ur ttuẓumeɣ ara. Kigi d-nnan, kigi d-yenna yiwen, inna-k ur ttuẓumeḍ ara, d annect-nni i k-ixedmen annect-agi. Yenna-yak en plus, imi mačči d aɛrab, eh ben voilà, ilaq ad tiliḍ d aɛrab, d ineslem, bac akkenni ulac akk wacu ara k-yaɣen. Nniɣ-as i kunwi, inselmen, ma yella wacu ken-ittiɣen, nnan-ak jamais. Remark d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ay atmaten, wellah d ṣṣeḥ. Ttwaliɣ lecyax lǧameɛ, wwḍen akk d ibulduken, iɛebbaḍ-nsen akk annect-ilaten, jamais mmuten. Ar tura mazal ur mmuten ara, lecyax lǧameɛ akk ur mmuten ara. Aziɣ sɛan lḥeqq. Awa, vive l'islam a winnat. Ẓriḍ Imaziɣen-agi nwan. Nekkini teffɣeɣ-ten. Vive l'islam, vive Iɛerbuben, ulac laksidat, ulac Ɛmer Buzewwar. Nekkini dayen, nekkini uɣaleɣ d ineslem, d aya kan iwumi zemreɣ. Dayen, ur ttuɣaleɣ ad sweɣ ccrab, ur ttuɣaleɣ ad d-regmeɣ Ṛebbi, neɣ ad d-neɛleɣ Ṛebbi, ur ttuɣaleɣ ad d-regmeɣ lmuslimin, lmu'minin, ur ttuɣaleɣ ad d-regmeɣ ccix lǧameɛ. Dayen, stafirellah, ad s-iniɣ i Ṛebbi n Waɛraben, semmeḥ-iyi, ad s-iniɣ i Ṛebbi Leqbayel, bye bye. Nekkini ur ttekkiɣ ara yid-wen, ur ttekkiɣ ara yid-k. Voilà, akka kan i yella. D aya kan iwumi nezmer, d ayagi ara d-nini. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, tura ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, meḥsub, ḥadret anda tettamnem Agawa, neɣ Ḥmed Aberkan, neɣ Lbaz Idurar, neɣ wigi akk yekkaten i lislam, ur ten-ttamnet ara. Ruḥ ad tetbeɛem Buyezri, ruḥ ad tetbeɛem akk Lḥaǧ Ɛemran, ruḥ ad tetbeɛem akk lecyax lǧameɛ, widak kan ad ken-issufɣen ar tafat, ad ken-awin ar lǧennet. Wi nekkni ur ttabaɛ la Ḥmed Aberkan, ẓer les vidéos-inu akk fasit-ten, ur ttmeḥsiset ara akk les vidéos-inu, ur ttmeḥsiset ara i Ugawa, ur ttmeḥsiset ara i Uferciḍ, ur ttmeḥsiset ara i Samyu. Ḥadret anda tettamnem. Ur ttamnet ara wigi, wigi mačči d lɛibad i wen-yebɣan ayen yelhan. Wigi bɣan akk win yir brid, la preuve atan. Hada acu rebḥeɣ tura. Tabaɛeɣ Agawa, tabaɛeɣ Aferciḍ, tabaɛeɣ Samyu, tabaɛeɣ Itri Leqbayel. Hada acu yeḍran tura. Hada, ha. Awet-as ad tekker tura Ḥmed Aberkan, amgerḍ-iw yerreẓ, afus-iw, ifassen-iw rrẓen, igecraren-iw rrẓen, anwa ara ixedmen fell-i tura? Aha, ah. Twalam iwɛer Rebbi, Rebbi n Waɛraben iwɛer. C'est un assassin, pardon, Rebbi n Waɛraben yewɛer mliḥ, mliḥ. Ih, ad k-yawi lḥebs, ad k-ineɣ, ad k-yezlu, ad k-yexdem kullec. Ih. Alors ihi, arǧu aytmaten ad d-awiɣ taɛekkazt, axaṭer ur zmireɣ ara ad tekkiɣ weḥd-i, ad d-awiɣ taɛekkazt. Ata, ata, aytmaten, acu i d-fkan i sbiṭar, ak-qqaren ad tettekkiḍ fell-as bac ad telḥuḍ. Ẓriɣ belli aṭas as-yeqqaren ccah, aṭas akk as-yeqqaren ccah dagi. Ur walaɣ ara les commentaires, mais ẓriɣ aṭas as-yeqqaren ccah i Ḥmed Aberkan ur yettuẓum ara, ccah i Ḥmed Aberkan yettsekkir, ccah i Ḥmed Aberkan. Tesɛam lḥeqq, tesɛam lḥeqq, tesɛam lḥeqq a wladi. Dayen, ha-t-a tettwalim amek i d-yeggra Ḥmed Aberkan, ixelleṣ ddeɛwessu lmuslimin, lmuminin, ha-tt-a ddeɛwessu n Ṛebbi, Ṛebbi n Waɛraben akka i iga, swa ad tedduḍ d amnafeq, neɣ ad txellṣeḍ ddeɛwessu. Ma ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ad k-ixelleṣ, ad k-isblisi, neɣ ad k-yerreẓ. Atan tura, anda d-yeggra Ḥmed Aberkan, ay atmaten. Awet ad tekker tura. Awen-d-iniɣ, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, iḥreq ddin n Ṛebbi n lislam-nwen, iḥreq ddin n Ṛebbi n Remḍan-nwen. Ulac d acu yuɣen. Vive ccrab, vive ccrab. Ad iẓẓan. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Ẓriɣ aṭas i s-yeqqaren ccah. Aṭas tura i yuɣalen, niqal uɣalen d inselmen. Vive Agawa, vive Aferciḍ, vive Itri Leqbayel. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nnek a Buzri. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-twen akk. A ccyax n lǧameɛ, akken tellam, de A à Z, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, akken tellam akk wid yettkellixen Leqbayel, a wid yettmesxiren ɣef Iqbayliyen. Vive ccrab, ulac lislam, ulac Remḍan, ulac ddin n Ṛebbi. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, iḥreq ddin n Ṛebbi lislam-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi n Waɛraben. Vive ccrab! Ad tǧeɛlem d ṣṣeḥ, ha? Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet. Ad iẓẓan i yettxelliṣ Ṛebbi. Ad iẓẓan. Ad iɣẓ aɣyul. Tfu, inɛel ddin n Ṛebbi lislam. Tfu, iḥreq ddin n Ṛebbi n Waɛraben. Ur ttamnet ara ay iɣyal. Ulac d acu yuɣal. Xemɛawen si exprès. Bac ay aṭas i iferḥen, ha? Nnas Ḥmed Aberkan dayen. Ccah, ccah, ccah. Waqila wen-d-ssekneɣ ayennat-iw. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet, a les faibles d'esprit, ay iɣyal, a wid yettkellixen Muḥemmed. Muḥemmed yerwa tilawin. Ay ccmayet, ccyax lǧameɛ rwan tilawin, rwan zzhu, rwan aṣurdi. Ma d kunwi, ruḥ ad tewtem deg ufus ṣṣabun. Tfu, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma kunwi d ccmayet. A ccmayet, tebɛet iɛerbuben. Ha-t-an tura. Ha? Anda yella, anda yella, anda yella meskin? Ayt Cebbib, anda yella Lxuḍir? Ah? Anda llan i lḥebs? Parce que d Iqbayliyen. Anda yella Lhadi n At Ɛebdelmumen akked Ɛmer Xuǧa? Lḥebs, parce que d Iqbayliyen. Anda yella Lwennas Ḥemzi? Parce que d Iqbayliyen. Anda llan wid yemmuten? Lwennas Meɛtub. Anda yella Ferḥat Mhenni meskin? Anda llan irkelli? Parce que d Iqbayliyen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet. Dagi ara wen-d-iniɣ nekkini, ah, a winnat, ay aṭeḥḥan-agi, ṛedmi iẓẓan-agi, ṛedmi-agi, ilaq ay atmaten. Alors, signaler direct harcèlement. Alors, donc, harcèlement, signaler à mon égard, signaler. Ḥina ɛeddin n baba-k. Ok. Kunwi ara yettsinyalin, kunwi. Mi s leḥram-agi, kul ma d-xedmeɣ la vidéo, ad d-iruḥ ar ɣur-i. Ccmata. Ma d argaz i telliḍ, xdem-d, siwel-iyi-d, ay aṭeḥḥan. A mmi-s n leḥram, ay abaṭar afuḥan. Ah, a ccmayet. A mmi-s n leḥram. Ah, lukan d lɛebd i telliḍ, d argaz i telliḍ. Ah, mačči akka i xeddmen medden. Ah, mačči akka i xeddmen medden. D lekdeb. L'islam n'existe pas. Remḍan n'existe pas. Taẓallit n'existe pas. Ẓer acu i existin. Ma yella teǧǧiḍ gma-k, kecmen-d ar ɣur-s iǧadarmiyen, wwin-t. Ad tawiḍ winna, azekka ad d-kecmen ad k-awin, wa tɛeddin ɣef tmeṭṭut-ik, ulac wa ara k-iweqmen, ara k-iselken. Parce que teǧǧiḍ gma-k, ainsi de suite. C'est la même chose pour tout le monde. Ay iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen. A ccmayet. Hat! Ha? A wen-d-rnuɣ tayeḍ, tina n Mellal. Hat! Vive la Kabylie libre, indépendante. Nekk d aqbayli, mačči d aɛrab, mačči d ineslem. Je suis un Africain. Nekkini d Lafriqi. Nekk d mmi-s n Cacnaq, d mmi-s n Masinisa, d mmi-s n Dihiya, d mmi-s n Jugurṭa. Nekkini d aqbayli. Ulac akk taɛerbubt, ulac tineslemt. Iḥerq ddin n Ṛebbi lislam. Xeṭṭu, inɛa ddin n Ṛebbi-nwen akk, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen n wid ittẓallan akk, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen de A à Z. Ruḥ ccetki, txedmet ayen i wen-iɛeǧben, déposit plainte, inɛa ddin n Ṛebbi-nwen de A à Z. D ccmayet. Ruḥ ad txedmem, ad tceɣlem d yemma-twen, d yessetma-twen, ruḥ ad tceɣlem d tmurt-nwen, ruḥ ad tceɣlem d laṣel-nwen, ruḥ ad d-terrem tameslayt-nwen. A ccmayet. Rɣiɣ fell-awen nekkini, ad wen-d-iniɣ la vérité. Rɣiɣ fell-awen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.